El gato con botas. Érase una vez un viejo molinero que tenía 3 hijos. El molinero solo tenía 3 posesiones para dejarles cuando muriera: su molino, un asno y un gato. Estaba en su lecho de muerte cuando llamó a sus hijos para hacer el reparto de su herencia. «Hijos míos, quiero dejarles lo poco que tengo antes de morir», les dijo. Al hijo mayor le tocó el molino, que era el sustento de la familia. Al mediano le dejó al burro, que se encargaba de acarrear el grano y transportar la harina, mientras que al más pequeño le dejó el gato, que no hacía más que cazar ratones. Dicho esto, el padre murió. El hijo más joven estaba triste e inconforme con la herencia que había recibido. «Yo soy el que peor ha salido. ¿Para qué me puede servir este gato?», pensaba en voz alta. El gato, que lo había escuchado, decidió hacer todo lo que estuviese a su alcance para ayudar a su nuevo amo. «No te preocupes, joven amo. Si me das un bolso y un par de botas, podremos salir a recorrer el mundo y verás cuántas riquezas conseguiremos juntos». El joven no tenía muchas esperanzas con las promesas del gato, pero tampoco tenía nada que perder. Si se quedaba en aquella casa, moriría de hambre o tendría que depender de sus hermanos. Así que le dio lo que le pedía y se fueron a recorrer el mundo. Caminaron y caminaron durante días hasta que llegaron a un reino lejano. El gato con botas había escuchado que al rey de aquel país le gustaba comer perdices, pero como eran tan escurridizas, se hacían casi imposibles de conseguir. Mientras que el joven amo descansaba bajo la sombra de un árbol, el gato abrió su bolsa, esparció algunos granos que le quedaban sobre ella y se escondió a esperar. Llevaba un rato acechando cuando aparecieron un grupo de perdices, que encontraron el grano y se fueron metiendo una a una en el saco para comérselo. Cuando ya había suficientes, el gato tiró de la cuerda que se encontraba oculta, cerrando el saco y dejando atrapadas a las perdices. Luego se echó el saco al hombro y se dirigió al palacio para entregárselas al rey. Cuando se presentó ante el rey, le dijo: «Mi rey, el marqués de Carabás, le envía este obsequio». Este fue el nombre que se le ocurrió darle a su amo. El rey, complacido, aceptó aquella oferta y le pidió que le agradeciera a su señor. Pasaron los días y el gato seguía mandándole regalos al rey, siempre de parte de su amo. Un día, el gato se enteró de que el rey iba a pasear con su hermosa hija cerca de la ribera del río y tuvo una idea. Le dijo a su amo: «Si me sigues la corriente, podrás hacer una fortuna. Solo quítate la ropa y métete al río». Así lo hizo el hijo del molinero hasta que escuchó a su gato gritando: «¡Socorro! ¡Auxilio! ¡Se ahoga el marqués de Carabás! ¡Le han robado sus ropas!». El rey, atraído por los gritos, se acercó a ver qué pasaba. Al ver que se trataba del marqués que tantos obsequios le había enviado, lo envolvió en ropas delicadas y lo subió en su carruaje para que les acompañara en el paseo. El astuto gato se adelantó a la comitiva real y se dirigió a las tierras de un temido ogro, donde se encontraban trabajando unos campesinos. Los amenazó diciéndoles: «Cuando el rey pase por aquí y les pregunte de quién son estas tierras, deberán responder que pertenecen al marqués de Carabás. Si no, morirán». De esta manera, cuando el rey cruzó con su carruaje y preguntó a quién pertenecían aquellas tierras, todos los campesinos contestaron: «¡Son del marqués de Carabás!». El gato con botas, que se sentía muy complacido con su plan,
se dirigió luego al castillo del ogro pensando en reclamarlo para su amo. Ya había escuchado todo lo que el ogro podía hacer y lo mucho que le gustaba que lo adularan. Así que se anunció ante él con el pretexto de haber viajado hasta allí para presentarle sus respetos. Cuando estuvo solo con el ogro, el gato le dijo: Me han dicho que es capaz de convertirse en cualquier clase de animal, como por ejemplo un elefante o un león. Es cierto, contestó el ogro muy halagado y se transformó de inmediato en un rugiente león para demostrarlo. A lo que el gato contestó: Sorprendente, ha sido increíble. Pero me impresionaría más si pudieras transformarte en algo tan pequeñito como un ratón. Eso debe ser imposible, incluso para un ogro tan poderoso como tú. El ogro, ansioso por impresionar al gato, se convirtió en un segundo en un diminuto ratón. Pero apenas lo hizo, el gato se lanzó sobre él y se lo tragó de un bocado. Fue así como el gato reclamó aquel palacio y las tierras circundantes para el recién nombrado Marqués de Carabás, su joven amo. Allí recibió al rey, que, impresionado ante el lujo y la majestuosidad del castillo, le propuso de inmediato la mano de su hija en matrimonio. El hijo del molinero aceptó, y luego de que el rey murió, gobernó aquellas tierras, al lado del gato con botas, a quien nombró primer ministro.